Dipendra Phangcho District Jail along lerok aphi apran kedamjoi ajok police atumsi kepathi pu arong arat akoi kipi. Hanjanglangso along gari kachingkoi ajok banghini apran kedam. Langmili along ihum cement karthang a-truck kachingkoi. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marbelis Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlo Chinthong Rong Karbi Rongphar arong amekar Dipendra Phangcho aphan ingchin kanghu akoi kipi pen Chinthong Singduloi along agari pen pen nepcheklo. Laso aphi Vothatlangso raikom saikhi atum karju pater tokdet pen Baithalangso Hospital along se langdam pen a-ok apran mesen pen Hamren District Jail along Matijong niphai 13 arni nangthonlo. Kopi koson ajoine lone Dipendra Phangcho a-ok kerengno pu pen ajok Hamren Civil Hospital along vansi adap the-ang prinprele porphai 3 apor apran damjuilo. Raikom saikhi arideng ledet aphi Dipendra Phangcho apran kedam nangke manghu meme alam. Athema Singduloi along Dipendra Phangcho aphan kenep damta police atum lapen Vothatlangso Police Station pen Hamren District Jail mate hem kangsam along kepon anta police atum saide. District Jail along ejo anta ingthang un-esi asai jokje se kachelang asai hem Hamren Sub Divisional Civil Hospital along van lapen se kachelang ahem along lerok sitame kopi koson akeso lone Dipendra Phangcho apran dam nangjui. Vothatlangso thana along. Amat latum abangsi thana, la Vothatlangso thana atum abangsi alangtum tong ketheng kechok ore lone, lake nelitum thekdedetlo amatsi alangliphan dak jail along kevan ahut. Jail along kevan ahut anke 30 minute baksi dolo. Minute 30 baksi dolo pu amat keso cholonglok pu. Amat daksi alangli apran dam-ikjuilo. Honthe meme lake Vothatlangso raikom saikhi atumsi karlitang Dipendra Phangcho aphan karmutlo pusi karlitang Dipendra Phangcho kapamo alangli chor Sika Hansepi anparta atoi ani atum pen akoi pipon. Tangte raikom saikhi atum rong aso aphan ketheng kechok pen apran karmut aron doma. Sika Hansepi pen kaningjepon atengke kedamtang Singduloi alongsi alanglitum aphan kenep kangnang pusi pu. Karlitang Dipendra Phangcho inut dukvok lapen gari kachovek dunchot pensi apiso so bangphli kachopangreng adai ave. Dipendra Phangcho inut Tata Mobile driver arong arat anparta Vothatlangso Tata Mobile Truck Driver Association atum pen pachinipon. Ma case do, a case do pu tarang than the nangpu pen neliphan ke ha. Birsingki ta ani ijo ani si lang ke beng neliphan nangthan abang ave. Birsingki peng bengdet pen aphi ke Baithalangso thana vanlo, Baithalangso thana along nelitum 7 baji apor ajo 7 baji chingthum un-iklo. Nelitum chelang damlo. Nelitum osomar an chepon-et. Anke osi bang haipik nelitum aphan damoi pu. Nelitum patoi te ne ke jano ne penan chelang abek lang kai pu phe pu jale. Kai pu phe pon ne chelang dam lang jano sita osi nangpek ningsan pu. Upai ve nunu veji pu. Aphi ke nelitum chelang dam. Alangliphan ingchin kanghu atum kehang karne bor-i lapen kopi aphansi kehang pon ma alam kapachini dak ave. Alangli ke thangta chechinine pusi alangli chor pen pachinipon. Ahok akangsai kelongji aphan tongsekot adon arap anparta Vothatlangso Tata Mobile Truck Driver Association atum nangchetodunsi Hamren Police Station athengno along kehang taram kedo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station angkang Hanjanglangso Little Star School adung patuve ajo porphai 9 ra chitim apor malom ihum Alto car ahiring tangrak pen kachingkoi ajok inut adim along amat apran damjuilo lapen inut abang hospital alongsi apran damjuilo pusi birta longdun. Birta kelongdun atengke ihum Karimganj pen Dimapur anatthu kedambom Alto car akelok AS01 BA 9175 abang kechat ajok Hanjanglangso Little Star School adung National Highway 39 atovar aduk kekek along kekhang un-edet ajok cheparlep phitsi thengpi arong along tongdamlo. Laso ajok inut Anwar Hussain Karimganj Bodopur asor abang adim along amat apran dam nangjuilo. Lapen tovar kedam kevang atum thekdun longsi car arlo pen monit pajoksi 108 hanglo sita apor ateng pen keledundedet ajok Aphi Bokajan Police atum aphan hangsi police agari pen hospital keponbom ahut achethe avedetlo. Bangso ahut amen pangthek thekthelang. Bokajan Police atum non banghini kethitang abang arpum aphan Diphu Medical College and Hospital along an postmortem aphan saideng ponlo lapen car abang police station alongsi biponkoklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Gari atum pusita ajat ason akele kepon pulote kesung kachetong do. Lasonsi Langmili along ihum cement karthang pon a-truck akele karthang ajok ahir ingtangrak pen kachingkoi. Kedamtang Matijong niphai 13 ajum along ihum a-truck registration number NL01N1762 Dalmia Cement akele karthang pen kepon ajok Bokolia Police Station keparlo Langmili along chingkoi phitlo. Non amat bangso truck atevar abangphu adim along pen kekatjoi ajok pangthek ponlonglelang. Birta kelongdun ateng ke labangso a-cement keponji lake Diphu rongsopi flyover kaselambom along ansi paleji puta kaprek atum pen pachinidun. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Non kevangji 2023 aningkan Arkoi achiklo niphai 2 pen 3 arni National Labour Conference cum 5th Karbi Anglong Labour Union Foundation Day katalon ponji aphan Karbi Anglong Labour Union atum kachesik pon. Kedamtang 2019 aningkan sai chongdat abangphu bangphi atum ning isipet pen keklem kedamji aphan Karbi Anglong Labour Union asong mahang pathek ponlo. Labangso asong pen ningkan phongo angbong penang an saideng ponsi sai chongdat abangphu bangphi atum varsai keme sitame kelong dolo. Lasonsi non kevangji aningkan Arkoi achiklo niphai 2 arni Karbi Anglong Labour Union asong mahang kethek lapen niphai 3 arni National Labour Conference Diphu rongsopi Ru Semson Sing Ingti Amir Biri along katalon ponji aphan chesik chedang ponbom tanglo. Kimi ining karong kachipidun pen chenglok Foundation Day, January 2nd, 2023 katalon dunji lapen chenglok 3rd January 2023 arni National Labour Conference padopon-ikji pu. Laso kepadoponji aputhaksi nelitum dak Karbi Anglong Live akehai sar madam atum aphan choningrilo, nelitum abirta pachethak pon-iktha. Pima nelitum dak Diphu along labour madangte keklem chepeduk arat atum aphan kangthur pon ningkan phli soselo nelitum struggle madangte kam jam haihai chesong ponlo, chepeduk ponlo. Lasi penang an pen ke nelitum lo longdunlo International Labour Organization a constitution lapente a concept principle nelitum clear pakalo. Aphrang Germany alongsi headquarter dolo, sitame non Switzerland alongsi International Labour Organization a headquarter vanlo. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.